Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente y bon bini na e programa aki un bia mas e caminda y e berdad. Caminda nos stay tur djamas y djaweps pa comparti e palabra di Dios cu bo. Nos meta ta mas tantu hende posibel wordo salba. Sea e momento cu e dia di bai for dje mundo ke a yega, nos morto, of ora e rapto di iglesia yega, caminda Dios bin rapta su iglesia bai cu na cielo, mas tantu hende posibel conoce berdad. Pasobra bo conoce berdad, e berdad por haci bo liber. Nan solamente comparti e palabra di Dios tal manera e ta cu bo, esey por yuda cu mas hende por wordo salba. Dios menciona bo ricamente, nos ta bezig cu e Evangelio di San Juan capitulo 11, e morto y resureccion di Lazaro. Nos bon toca un alabanza, duna bo chance asina pa prepara bo mes y pa bin bek despues cu bo den e palabra di Señor. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos, atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques, atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Dios ta bon y Dios ta grandi. Amen y ta pesey nos ta stima Dios y locual cu haci cu Dios a haci pa nos yu hende aki na tera no por haciel. E El a bin camino nos a ta, El a convence nos di pica, El a duna nos fe. Prome cu esey El a entrega su yu, lo mas balioso cu tin, su unico yu, y busca nos, duna nos fe, bo ta fe den nos. Pa nos por apsept'é, ora nos apsept'é ta libertá nos, yena nos ku su Spiritu Santu. No, Dios ta bon mes. Nos ta fay'é ta pordoná nos. No tin nada mas mihó ku sirbi Señor. Dios menshoná bo rikamente na nos ban den San Juan kapítulo diesun. Nos ta bai wak e, nos ta wak un gran parti kaba di e morto i resurekshon di Lázaro i Hesus su ròl den henter e situashon ei. Basa un orashon, pidi Dios su guiansa i despues nos sigui ku e Palabra di Señor. Tata, bo ta grandi i maraviyoso, Señor. Nos ta alabá bo i glorifiká bo santu nòmber. Mi ta rogá bo, Dios, e momento aki, Señor, bo alsa bo rostro riba kada un ku ta den sintonia i riba nos bida aki den e studio, Dios. Alsa bo rostro poderoso, Dios, riba kada bida, Señor, i bo pas i miserikòrdia. Alkansá kada un ku ta skuchando. Bo bendishon reposá riba kada bida, kada kas, kada hogar ku a habri nan radio pa skucha e momento aki bo palabra, Señor. Bendishoná nan, kibra kadena, kibra atadura, habri porta pa nan, Dios mio, pa kada un ku ta den sintonia, Padre. Destruí lokual ta bin kontra di nan bida, Dios. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo, mi ta roga bo i ma bo danki, Señor. Amen. E morto i resurekshon di Lázaro nos a wak ampliamente kaba oye esaki kon nan a manda buska Hesus, Maria, Marta i Lázaro ta ruman. Un ta papia di nan mama i nan tata, mi ta asumi ku nan mama ku nan tata lo a muri kaba, anto nan tres lo tabata biba huntu. I Lázaro a bira malu, Maria ku Marta manda buska Hesus, nan manda bis'é, Bo amigu ku bo ta stima ta malu, bini. Ora nan a duna Hesus e notisia, Hesus a keda, a propósito, el a keda pa malu. El a keda, ya, pa malu, pa malu. El a keda, el a keda dos dia mas. El a keda dos dia, bewust, konsiente. El a keda dos dia mas pa so esaki ta bay hasi. Despues di dos dia, es kuater dia total el a bay. Ora el a yegando e ku su disipelnan yegando e lugá siguiente Betania, no? Amen. Primera bes Hesus a yega hacia un kuarto dia ku Lázaro estaba muerto, e tabata si na Betania. Di versíkulo diesshete. Anto Hesus promé ku el a drenta bai mas den e pueblito el a keda na rant i a manda buska Marta ku Maria. Ora Marta ku Maria tene Hesus a yega, Marta lanta kore bai mesora, Maria no. Nos keda stranjo Maria ora Hesus ta aserka nan ta skohe pa ta na pia di Hesus i Marta bezig ku e kosnan. Dus bo ta ferwagt ku Maria lo des un promé ku lo bai enkontrá Hesus, pero el a keda gewoon. Anto Marta bai i Hesus a purba daña fe den Marta. Hesus a bis'é, Ami ta resurekshon. Pero Marta ta tin fe, pero el a tin fe pa kere asina leu ku Hesus lo por a obra den e situashon ei tambe, pasobra Lázaro a tin kuater dia morto kaba. Sí, mi ta kere bo tin poder, mi ta kere bo ta Dios, mi ta kere bo por resusitá, pero e por a haña fe pa kere ku despues di kuater dia un kurpa putrí ku ta ku a kuminsá ora e stinki kaba, ku Dios lo por hant'é. E ora ei Hesus a bisa Marta, Bai buska Maria. Ora bai buska Maria, Maria, Hesus ta yama bo. E ora ei si Maria bai, por ta Maria ta desepshoná pasobra di komo bai mesora. Tur dos ta reklamá Hesus, Si bo ta ta kinan, bo yega mas trempan, Lázaro lo no a muri. Pasobra nan ta kere ku Hesus por hasi un milager ku Lázaro na bida. A no ser ku Maria tambe Hesus a buska fe, pero no por a haña. Tambe ta bisa Hesus ku si den resurekshon nos sa ku Lázaro ta bon kesenan, pero Maria no por a kere Hesus pa un milager asina grandi. Anto nos kere einan na versíkulo 34 ku Hesus e ora a bisa, nos pone asina versíkulo 34. Unda boso a pon'é? Nan a bis'é, Señor, bin mira. Hesus a yora. Aki nan tin ta e versíkulo di mas kòrtiku den Beibel i tin diferente interpretashon. E esunnan ku ta e rondó mi mes ei mira na versíkulo 36 kinan ta bisa. I p'esei e hudiunan tabata bisa, Mira kon e tabata stim'é. Amen. Nan a konkluí ora nan a mira Hesus yora Ku Hesus ta yora paso Lázaro a muri. Ya, ami mes no ta kere esei. Ami ta kere Hesus a yora pasobra di nan falta di fe, nan inkredulidat. Pasobra Hesus ta Dios i Hesus tabata sa ke ta lanta Lázaro. Hesus sa ku Lázaro den paraíso. Dus, nos, ora un hende di nos muri, sea den iglesia si òf no, Aso den iglesia mes bo ta bisa mi ta spera bèrdat pasobra bo nos no konosé otro, nos no sa kiko otro ta hasi, nos no sa kon nos bida personal ta ku Dios. Bo ta yora i sperando di e konfiansa, e konsuelo ku e persona ta aya riba serka Señor den un lugá mihó. Pues Hesus ku ta Dios tabata sa ku Lázaro den paraíso i Hesus tabata sa ke ta lanta Lázaro. Ya, ta p'esei el a bai. P'esei el a keda dos dia. E di, P'esei, no pa malu, pero bewust mi a keda, mester un palabra, konsientemente mi a keda dos dia mas. Ya. A sa ku Lázaro a muri sigur ku no tin duda over di esei. Dus e ta sa ke ta bai hasi. Dus Hesus no a yora, ami ta kere, pa motibu ku e tin duele ku Lázaro a muri òf pa mira tristesa di Maria ku Marta. El a yora pa motibu di nan inkredulidat. Versíkulo 37. Ma algun di nan a bisa, E hòmber aki ku a habri wowo di esun ku tabata siegu, no por a hasi tambe ku e hòmber aki no a muri? Amen. Bo ta mira e maldat ku nan ta pensa? Komo den bo? Nan mes ta bisa, El a habri wowo di e siegu. Respet'é sikiera no. El a habri wowo di e siegu. Dus, ta un hòmber grandi di Dios e ta. Rekonosé. Pero nan ta reklam'é. Hende nunka ta satisfecho. Wak 33. 38. Sí, 38. E ora ei, Hesus, profundamente konmoví atrobe, a yega na e tumba. Awor, esaki tabata un kueba i tabata tin un piedra poní na su entrada. Profundamente konmoví, profundamente konmoví di mira tantu inkredulidat, di mira lokual nan ta ekspresá, di tur e kosnan ku Hesus a hasi, tur e señalnan ku el a hasi, i te ainda nan por kere. Te ainda Tomas ta bisa, Laga nos ban kuné na Betania, ban ban muri huntu kuné. Te ainda nan por haña fe pa kere ku Hesus ta Dios i lokual Hesus por hasi. El a bai na e kueba. Versíkulo 39. Hesus a bisa, Kita e piedra. Marta, ruman muhé di esun ku a muri, a bis'é, Señor, ya e mester ta hole malu kaba, Amén. pasobra e tin kuater dia morto. Amén. Hesus a bisa, Kita e piedra. Anke E lokual ku Hesus ta pidi bo hasi ta mustra ilógiko, ta mustra un kos imposibel. Nos tin ku hasi lokual Hesus bisa nos hasi. El a bisa, Kita e piedra, kita e piedra. Dios sa ke ta hasi. Dios ta mira nos ku ta faya, ku no tin konosementu kompleto. Dios tin konosementu kompleto. Dios ta perfekto. Dios sa tur kos. Kita e piedra. No bin ku argumento, Señor, e tin Kuater dia morto kaba, e ta hole stinki. 40. Hesus a bis'é, Mi no a bisa bo, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios? Bo ta mira ku ta e kerementu ta e problema ku Hesus a yora, ku Hesus ta konmoví. No argumentá dikon Dios no por hasiel. Anke bo situashon por ta hole stinki, anke bo situashon por a bai hopi profundo, Dios, Dios por saca bo for di dje. Dios kier saca bo for di dje. Abo tin cu kere. So si bo no kere bo ta rek bo man pa Dios yuda bo. Si bo no ta kere bo ta keda den e situacion di depresividad, di desanimo, di mi ta mira bida mas, mi ta mira un salida, mi tin trabao, mi tin esaki, mi tin esaya. Den tur e cosnan Dios por glorifica su mes. Anke bo situacion tolestin cu caba, Aki bo situashon a pasa dianan kaba, tenda Dios ta bibu i e ke yuda bo. Kita e piedra. Versíkulo 41. Anto nan a kita e piedra, Hesus a hisa kara wak ariba i a bisa, Tata, mi ta gradisí bo ku bo a tendé mi. I mi tabata sa ku bo ta tendé mi semper, ma pa motibu di e pueblo ku ta pará rònt di mi, mi a bisa esaki, pa nan kere ku ta abo a manda mi. Amèn. Mi sa Ku bo ta kere? Mi si tin fe, Hesus tin fe. Pa nan mi ta bisa esei, su nan rondó di mi ta bisa esaki, pasobra nan no ta kere. Anke tur e kosnan grandi ku mi a hasi, Hesus ta bisa, nan no ta kere. Pa nan kere ku Abba a manda mi, pa nan kere ku mi ta e Mesias, pa nan kere ku ami ta e Kristu, pa nan kere ku ami ta Dios. Na 43. I despues ku el a bisa e kosnan aki, el a yama na bos haltu, Lázaro, bin pafó! Amèn. Hisa su bos El a duna e òrdu. Ora e Palabra, kual ta Kristu, pronunsiá palabra, amèn, bida ta bin den kualkier situashon ku por ta. Ora Dios yama bo na bo nòmber, ora Dios pronunsiá palabra riba bo situashon, un ta importá kon e ta, e ta kambia. Porta ta habri di kaminda tabata imposibel. Hendenan ku tabata imposibel lo duna bo man. 44. I esun ku a muri a bin pafó, ku su mannan i pianan lorá den paña di graf, i tabatin un lensu lorá rònt di su kara. Hesus a bisa nan, Lòs'e i lag'e bai. Lòs'e i lag'e bai. El a lanta bini su mara. Hesus a yam'é, Dios a yam'é. El a lanta bini. Tur mará lorá den kosnan manera nan ta lora ántes nan a mira momia. Amen. Anto einan e ser humano por a kai aden, Hesus a resusit'é, lòs'é awor. Ta un milager asina grandi Dios a hasi. Wak. Para pensa, ta un kurpa di kuater dia morto, el a hinchá kaba, por ta asta bichi kuminsá kom'el. E e spiritu i alma di Lázaro tabata den paraíso, den skochi di Abraham. Dus ora Hesus a manda su palabra bisa Lázaro sali pafó, e palabra ei a te den paraíso bou di tera. I Lázaro mesora a obedesé. Pero e mesun palabra ei mesora a drenta e kurpa físiko tambe i hasi un milager. E palabra mester hasi un milager asina lihé pasobra Lázaro no por drenta den un kurpa mitá putrí. Dus, pa bo sa kon poderoso Dios su palabra ta, mira su palabra ta yega paraíso i Lázaro tin ku obedesé, di ripiente Dios a yam'é, e ta tin ku bai E kurpa tambe den un par di sekondo a transformá di tal manera ku Lázaro por a drenta bèk den su kurpa físiko. Lòs'é lag'é bai. Ata nan nos e ser humano su labor ta drenta. Nos ta nos ta medewerk, nos traha huntu ku Dios. Dios tin tur poder, tin unshon, nos ta instrumentonan. Tin kosnan ku nos tin ku hasi. Si nos no bai, e palabra no por bai. Si nos por bai, unshon no por bai. Si nos no buta man, nos por ora pa e hende, Dios no por obra pa pasobra nos no a bai. Dios Dios a traha huntu ku nos. El a lanta Lázaro, lòs e bosan. Amèn. Wak un kos grandi ku a pasa, pero bai wak kon nan ta reakshoná na versíkulo 45. P'esei hopi di e hudiunan ku a bin serka Maria i ku a mira loke el a hasi a kere den dje. Ma algun di nan a bai serka e fariseonan i a konta nan e kosnan ku Hesus a hasi. Amèn. Hopi semper a tende falsu. Hombre! Mira ki kos grandi ku el a hasi. Hopi a kere den dje, pero otronan a bai ku e fariseonan. Anto nan sa ku e fariseonan ta kontra Hesus, nan sa ku e fariseonan ke mata Hesus. Semper, si tin un pastor skuchando e momento aki, tene ánimo. Nunka lo bai a e iglesia 100% bo tras. Semper lo tin ku ta oponé. Semper lo tin. Tin ku tin otro opinion. Semper tambe lo tin meimei di tur eseinan sisaña, yerba shimaron, yerba, yerba malu ku Dios no a planta. Hesus mes wak nan. Hesus hasi un gran milager. El a lanta un hòmber ku tin kuater dia morto. Dor di esaki hopi a kere, pero otronan a skohe pa no kere i bai serka e fariseonan i bai konta nan kiko Hesus a hasi. 47. P'esei e saserdotenan prinsipal I e fariseonan a komboká un konsilio i tabata bisa, Kon nos ta hasi? Pasobra e hòmber aki ta hasi hopi milager. Si nos lag'é sigui asina, tur hende lo kere den dje, i e romanonan lo bin i kita tantu nos lugá komo nos nashon. Amèn. Argumentonan barata. Nan ta mira e kosnan ku Hesus ta hasi, pero tòg nan ta oponé. I abo por tabata skuchando Dios kuantu bia e trata ku bo. Bo ta konvensí ku tin un Dios bibu. Bo ta konvensí ku bo no ta bon, ku bo mester entregá bo bida na Señor, pero tòg bo ta posponé, tòg bo no dal e paso aki. Ki diferensha tin entre bo ku e fariseonan aki? Anke nan mira tur e maravianan aki di Dios, e kos grandinan ku Dios ta hasiendo, tòg Nan ta reuní pa wak kon pa destruí Hesus pasobra nan ta pèrdè nan posishon, nan ta pèrdè lokual e romanonan a duna nan, pasobra e temporada ei nan tabata bou dje Imperio Romano, nan tabata den libertat, Israel no tabata libre e tempu ei. Anto e gobernador ta duna nan sierto privilegionan ku nan por hasi sierto kosnan. Nan ta mas preokupá ku eseinan ku rekonosé ku e Mesias, e profeta, E e e e e Dios primintí e Salbador di mundu a yega. 49. Ma un di nan, Kaifas, kende tabata sumo saserdote e aña ei, a bisa nan, Boso no sa nada, ni boso no ta realisá ku ta kumbiní boso pa un hende muri pa e pueblo, i no ku henter e nashon peresé. Amen. Pensa bin ku un plan malbado pa mata Hesus. Pero Dios, no ta importa ki situacion presenta, so Jesus mester a bai e cruz. Ya. Dios ta usa esnan mal para, Dios por usa hasta diabel pa cumpli ke boluntad di Dios. Nan den nan maldad kier sa nan ta destrui e plan di Dios? No, Dios a usa nan como instrument di maldad. pa kumpli ku Dios su boluntat. Pasobra Hesus a bin pa bai e krus. 51. Ma esaki e no a bisa di su mes, ma siendo saserdote e aña ei, el a profetisá ku Hesus tabata bai muri pa e nashon. I no pa e nashon so, ma pa tambe e por pa e por reuní e yunan di Dios ku ta plamá tur parti, hasi nan unu. P'esei, for di e dia ei nan tabata plania huntu pa mat'é. Nan ta plania huntu pa mat'é. Hopi maldat mes hendenan ku ta sirbi Dios. Amen. Ta p'esei abo tin buska Señor. Entrega bo bida na dje. Buska un iglesia serio. No buska abo yega un iglesia no kier ku nan ta perfekto. No tin ni un iglesia perfekto. Pero si tin iglesia ku ta sirbi Dios ku tur nan imperfekshonnan. Nos ta ser humano, nos tin fayo, pero Dios ta kambia nos kada dia di nobo. Abo ta un iglesia ku ta sirbi Señor, pero asta den iglesia ei por tin hendenan ku enemigo ta buta meimei di nan ku ta hasi maldat. Nan a buska manera pa mata Hesus dis pa mantené nan posishon. 54. Hesus anto no a kana publikamente mas meimei di e hudiunan, ma a bai for di einan na e region pegá ku e desierto, na un stat ku yama Efrain, i el a keda ayanan ku e disipelnan. Awor Pasku di e hudiunan tabata serka, i hopi hende di e pais a bai Herusalèm promé ku Pasku pa purifiká nan mes. Anto nan tabata buska Hesus. I pará den tèmpel, nan tabata bisa otro, Kiko boso ta pensa? E lo bin e fiesta, sí òf nò? Awor e saserdotenan prinsipal i e fariseonan a duna òrdu ku si tin un hende ku sa unda e tabata, e mester raportá esaki pa nan por gar'é. Amèn. Hesus a sakudí Israel den e tempu ei, ku e nan ta konosé, nan ta tende di dje, di su maravianan, di su milagernan, di su doktrina, kon el a konfrontá e fariseo i sadiseonan. Amèn. Kon el a konfrontá nan ku e palabra. Anto, tin e ta rabia, tin bia ora e palabra sali fuerte. So, despues den e bukinan di Echonan di Apòstelnan, bo ta mira ku Masha hopi fariseo mes ta kombertí. Dus tòg e palabra a haña hasi efekto den nan bida. E palabra por hasi efekto den bo bida e momento ku e wòrdu prediká manera e ta, sin tene kuenta ken bo ta. Mira, un pastor ta dependé di iglesia. Ami ta un eksepshon, mi ta traha kitu bai. Anto tin pastor tin difikultat pa prediká sierto kos pasobra e sa ku esun bon famia ei, esun ku bon trabou ei, por ta e por rabia, por ta e bai. Anto ora e bai e ta bai ku su ofrenda di su diesmo. Duru pa e pastornan ei. Traha den sekular i ta pastor ta fuerte, pero di otro banda mi ta kontento pasobra mi duna di buta, na hulandes nan bisa blad voor mijn mond, Pasobra mi ta un dependé di kiko hende por duna òf laga duna. No, mi ke bende wòrdu salbá. Promé ta bin bo salbashon. Amèn. I despues ta bin otro kosnan. I akinan bo ta mira kon nan a buska manera pa mat'El pa nan no pèrdè nan posishon. Pasobra Hesus ta prediká nan e bèrdat manera e ta. Anto resultado tabata ta ku hopi di nan despues apsta Cristo Hesus den nan kurason. Nos ta wak na kapítulo 12, e tempu a bansá, bo wak Hesus ungí na Betania. Betania ta e stat òf e dòrp kaminda Lázaro, Maria i Marta tabata biba. Hesus anto seis dia promé ku Pasku a bin Betania kaminda Lázaro tabata, kende Hesus a lanta for di e mortonan. Ayanan nan a prepará un sena p'e i Marta tabata sirbi, i Lázaro tabata un di esnan ku tabata sintá na mesa huntu kuné. Mi ta jammer ku Ta un experiencia grandi di Lázaro, ha, cu no ta relata nada di su experiencia mas aya. Por ta e por bin bek tambe sin Dios a recorda nada, pero por ta e por bin bek tambe cu Dios por a recorda unda e tabata ta den paraiso aya den scochi Abraham. Amen, pero Bijbel no ta relata esey, ta relata ta Lázaro bibu ki ta come y Jesus ta nan casa atrobe. Versiculo tres. Anto Maria A kohe un liber di perfume di nardo puru di hopi balor, i a hunta pia di Hesus i a seka su pianan ku su kabei. I e kas a yena ku e fragansia di e perfume. Ma Hudas Iskariòt, un di su disipelnan, kende tabata tin intenshon di traishon'é, a bisa, Pakiko e perfume aki no a wòrdu bendí pa treshen denario i duná na hende pober? Amèn. Aki nan diferente kos. Bo ta mira kinan Maria gradisido na Señor. Maria, si nos lesa mas dilanti, ta un muher di bida, pero ku a entrega su bida na Señor i Dios a kambi'é. E ta gradisido na Señor. Despues ku Señor a lanta Lázaro, mi ta magina mi, e ta mas gradisido ainda. Kuantu tempu nos ta sobra? Un minuto. Mas gradisido ainda na Señor. El a kumpra un perfume karu. Pa laba pia di Hesus kuné i sek'é ku su kabei. Personanan ku no ta kere Hesus ta Dios, si Hesus no tabata Dios, lo no a permití Maria hinka rodia su dilanti. Si Hesus no tabata Dios, lo no a permití Maria hunta su pianan ku perfume i limpi'é ku su kabei. Paso e ta Dios, e meresé mas ku esei, ta p'esei el a permití Maria hasi esaki. I Maria tabata asina gradesido na Dios pa lokual Dios a hasi den su bida, pa lokual Dios a hasi den su famia, pa lanta Lázaro despues di kuater dia ta algu masha grandi mes. E tabata gradesido na Dios i a dispuesto a duna Dios tur kos. I un Judas, i nan nos ta terminá, tempu a avansá, un Judas nan ta preokupá ku por a bende e e perfume ku tantu semper duna pober. E tata a preocupa cu e pobernan. Judas tabata horta for dje sèn di ofrenda i diesmo cu nan tabata duna. Jesus a confi'é cu e tesoreria di su grupo i Judas tabata horta. I e ta mira e balor pa cu Jesus. I nan bo ta mira fariseonan rondó cu tin den pa nan posicion ke mata Jesus, un di e diesdosnan huntu cune cu no tabata sincero, tabata un falso. Pero den tur e cosnan ey, bo por sirbi Dios, bo por wordo salba. Dios bendiciona bo ricamente te den otro programa. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.